Oh. Oh, mesen bo. Hello. Oh, komat ik ne ho? Hello. Oh, nang chini bo? Oh. Hello. Hello. Oh, nang chini bo? Oh, ase tengte. Jackson bo? Ne Jackson Bey ho. Hello. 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 Oh, hello. Hello. Mesen bo. Hello. Oh, ase. Komat ik ne ho? Oh, nang chini bo? Ase pen ke chini nang nak ho. Sir bo. Ne Tuliram Ronghang diko nang. Oh, sir. Mane. Original ke nang, kene ha, Dimasa bo. Oh, oh, kaleng. Oh, ne theklong ulo hen nang, long no social media active o, photo kache-post, lahai kapo ave he. Lasi, most welcome and thank you for your activities. Dei, seta hedi. Nang non recording kori bom non dei. Recording kori non, mo social media along pinon he. Nang, oh, sir. So, mane APHLC active nang. Original ke nang, ko Manipur ma? Oh, kalang sir. Oh, non nang theklonglo lo social media pinon active APHLC along ne most welcome, thank you for your activities. Dei. Sir. Seta hedi, so nang recording kori bom dei. Nang arjuno. Seta hedi nang recording kori no ma nang pino social media along pino. Seta nang puji abang ke, netum ke hedi. Netum ke dak Karbi Anglong si mehang kethek. Dei. Karbi Anglong si mehang kethek, Karbi Anglong si netum ke kethe keding lo. Lasi hedi. Lasi nang la social media along la APHLC dunlo jalo active pik. Seta ne nang kipuji hedi. Netum ke hedi. Netum ke dak Karbi Anglong si ne mehang kethek. Karbi Anglong si kethe keding lo. Lasi nang hedi, nang social media, mane pen pangbarpo, social media along post po, pupo, ne theklong ulo he. Ako nang ta chinilo. Jackson Bey ke lason katherak tap amonit kali. Nang ta chinilo bo. Eta kiduk pen si kevang. Son, therak tap te, there tap te. Ako mo nang hedi. Extremist pule nang kether kali ha. Mo nang dak kedo sungkrungji. Kamang along si nang number ke-en he. Nang dong si netum ejangpi pen de kachinghonji apor lo non. Non netum kachinghonji apor lo. Nang non het Dimasa pen ejangpi ko nangkedun si netum aphan nangpachelang si di divide and rule nang kachelam ni nang kakuri pu ne nang kakuri. Kan bang barpo social media along post po pupo ne theklong lo he. Ako nang chinilo, Tuliram Ronghang ke lason kaphere tap amonit kali nang chinilo bo. Ita kiduk pen si bang. Ne phere tap te ako mo nang hedi. Laso nang dak kedo hedi. Ne extremist pule nang ther kali he. Nang mo dak kedo nang sungkrungji laso TPNC aphan si ne number ke-en he. Nang jongsi netum Karbi atum kachingriji apor lo non. Kalang lo. Karbi jan ne kachinghon apor lo. Netum abang nang Manipur pen kevang pen non het kevang abang si. Netum aphan si nangtum abang groupism nang bonaiji. Divide and rule nang bonaiji pu ke ne nang kroikre. Sir, sir. De, oh, sir. De. Li, li, chelang sir, alom so. Nang kopi a-topic pen bang tong neliphan nangpu ne. Nang pu mane di, ne nangthanpo ne, de. Full pen si nangthan na. Nang social media ne langpik, active pik, nang ke-post an ne chinilo. Kaita nephan arni isi bak ta hedi. Ne Diphu town along solar isi bak pakarlo, Tuliram Ronghang ta pu nangtokte. Tuliram Ronghang ta Diphu town ke asap so chola bo tangka 99% Tuliram Ronghang si cho-etlo. 1% ta asap bak kam klemlo pu ta nang klemkle Team Karbi Anglong ke. Post pe, lasi ne nangphan ke hedi. Ne ke nang phiri dorde tiko. Acha, Jackson. Kopi a-topic pensi nang, ne han nangkipuji pulo ne. Nangkipu mane hedi. Ne nangkipu. Ne social media langpik mati. Ronghang sangho aphan ne ti di lang mati. Nangkepost an ne theklonglo, arnisi bak ta, Jackson Bey ta, arje mesen, chingki mesen pu, nangtokte. Kaita langnopik, hingnopik, thek chikrongpik, positive do thena. Kai mata kasorsa, kasorsa. Bey man kai mata kasorsa. Lasi, nangtum ejangpi atum aphan ke, neke nangtherak dorde ti kabon. Oh, theleng Jackson. Kaprek akur aphan ne therakpik. Chinilo, kaprek akur aphan ne therakpik. Oh, theleng Jackson. Hey, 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 arju tha ho. Kronjangpi, Tungjangpi, Lijang atum aphan ne therakpik. Ne therakpik. Nangphan ke ne nangtherak dorde ti kabon. Rongpipi aphan ta ne therakre, Hansepi aphan ta ne therakre, nangtum ejangpi song thomkep aphan ta neke nangtherak dorde. Recording kuri non na. Recording kuri non. Ne ejangpi ne chinghon, Manipur ejangpi punon, Sonitpur ejangpi punon, Biswanath a-ejangpi punon, Meghalaya a-ejangpi punon, ne ejangpi ne chinghon. Recording kuri non. Angkon nang jongsi cheplang ong pulote, ne si nanghem nangji. Ne si nanghem nangji. Jong de, chingki nangnelo. Kali sir, Karbi Anglong arat aphan ne pherepik. Nang ne, nang phere. Ay, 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 arjudau. Karbi Anglong arat aphan ne pherepik. Nangphan ke nang phere dorde. J.I. Kathar aphan ne pherere. Lapen nangtum APHLC anuttin aphan ta, nangtum leader kachekrong atum aphan ne nang pherere. Nangtum nangkether ke team Karbi Anglong atum anuttin ta pherere. Recording kuri non nang penap pithunon. Ako nang jongsi cheplang ong pulote ne si nanghem vangji. Chinilo bo. Ne si vangji, nang chinilo bo. Ne jongsi pirthe dobom lang pulote, nang ta dobomji pulote, mathanon itum mesen nangji. Mesen nangji pulote nang la kalili kalanglang. Lahai pangbarta pamurpur social media along kepost tap ke, ne nang kroikre ko. Nang hu Manipur, nang mehang kethek kedak kali. J.I. Kathar ke, dak Karbi Anglong ke lake, tha contribution ave, zero contribution. Nang ne arjupo. What is your contribution for Karbi Anglong? J.I. Kathar arjupo. Thang zero ko lake. Principal Secretary dolo, Secretary in charge Karbi Anglong. Principal Secretary kali, Secretary in charge Karbi Anglong. Plus, alang DC dolo, Commissioner dolo, Bodoland Commissioner dolo. Karbi Anglong contribution ke zero ko. La nang chininon. La nang hedi, nang kepost hedi, arnisi hedi. Ne nang langbomlo. Tuliram Ronghang lason le monit aphan kaphere monit kali ko. Nang chininon. Ako nanghem si ne vangji. Neke bang aphan kali, nang non penap media along pinon. La media along kepilo ko lake ne nanghem si vangji. Ako Tuliram Ronghang ko-an a-support doma ave ma. 20,000 amonit nanghem si, nanghem tikup si doji. Chini bo. Nang chinilo. Choro lo, sir, choro. Nang e Manipur si nang nang kethek ko. Karbi Anglong sentiment ke nang pi, menmen itum along. Nang lahai nang compare ta bare nang kuriri. Nang jongsi doji do pakap along jadi Karbi ne chinghon. Manipur no, Meghalaya Karbi no, lapen ke Sonitpur Karbi no, lapen ke Biswanath Karbi no, khei kachinghon ke, netum kachinghon ke abisi ko, khei chinghon ri isivet lo, nangtum det kali. Chinilo bo singso. Nangphan ne nang langbomlo. Sita nang hedi, niri deng pensi nang hedi, phuda prang bo nang puno. Nang penap social media puno. Post no penap penang. Ne arju pino, non post pino laso video e. Bikram Hanse ne constituency kai lake post pu ne langbom e. Bikram Hanse theklonglo bo ne mosi. Nang conduct lo Diphu Government College pensi nang graduate en. Ne nang theklonglo he nang. Conduct kethek mati ko nang. Itum along nang monit ave pulote Karbi Anglong 26 constituency ta tin Karbi Anglong ke rat nangpehai lo ke, nangtum along rat ko-an lo ke to. Karbi Anglong Covid ahut nang mek prang lo ma ke. Nang cherap un thek lo ma, nang mek prang lo ma ahut. Ko-an lo contribution lo nang. Ei, Victor nang churiri. Ne nangthan bo nangphan ke warning si dai pi. Nang criminal case pino. Tuliram Ronghang kaphere kali ko. Jail ta chiklo jonni arnisi do abang lo. Nang criminal case pino. NSA pino. Jarim pino ne nang hem si bang-i. Ako laso ahormu nang kipost lo pulote ne video recording nang kipost lo pulote nang hem atikup si penap kevang lo. Nang hem alongsi ne nang hem nangri ne Tuliram Ronghang as CEM si ne nang hem nangri nang PHC nang chini ma chini ma. Nang Manipur chedam Karbi kali nang. Khei kachinghon amonit kali. Right. Karbi kali nang. Karbi ho divide and rule keponai. Tuliram Ronghang na kipi, pini ason na kipi, kipi dolo ka. Dak Projit Rongpi pen chenglo, Surendra Babu pen chenglo, Pabitra Rongpi pen chenglo, Ramsing Timung pen chenglo, Pradip Diphusa pen chenglo, Jagat Sing Engti pen chenglo, Ritesh Sing pen chenglo, dak Surjya Rongphar pen chenglo, dak mane Rustom Tokbi pen chenglo, Morsing Timung pen chenglo. Mane aphan khei aphan pine contribution dolo mati ko. Nang nuvet lo ma contribution do na. Kaita monit aphan kelang selet, kelang selet. Kaita nang social media along kepost. Positive tu eh. Positive tu na. Nang pilong amatha, undermine. Are, Karbi team, Karbi Anglong thang nang chibi ke pudo nang matha ma. Hello, sir. Nang amatha ma na. Ne chepakeng. Nang matha ma, challenge ma. Challenge ma nang puno. Challenge ma puno na. Kali sir, sorry kali. Son kali nang post ai ko nang video. Nang kepost pen si ne pinong nang hem ai ko dang. Kali ki Tuliram Ronghang ke amethang aphan ma chiphere ko. Ne CEM ke pini avedet tai, penap do tai. De nang hem ne vangji. Nang hem ne jongsi. Nang rit, nang hem. Nangphan Karbi Anglong pen. Nang plung thekthe pulote. Ne Tuliram Ronghang kali ko nang ching. Hem nang san nang thekthe pulote. Hem nang san nang thekthe pulote. Nangphan, nang langbomlo na. Social media along kepost, kepost. Sipson Hanse, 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 se ke jane post. Non Surjya Rongphar nangthanlo ne, nang heno sala. Manipur pen kevang amonit. Nang ik, nang pesa ne pine. La TP Hanse pen se number ke nang. Chok chepakeng nang, nang challenge si. Kali itum ke original Karbi. Nang ke Manipur pen kevang Karbi. Theng nam lo de sala. Kontak lo nang ko kala challenge. Nang lason challenge si ke. Nang J I Kathar aphan ne respect. J I Kathar aphan ne respect sita. Kechokche aphan ne respect pe, nepo aphan ne respect pe ko. Nang lason claim di ko. Tuliram Ronghang kaphere amonit kali nang chini ma che. Ne nang langbomlo. Nangtum angtong ke nephan kaita chingkiver. Nang politically nephan nang sosar. Sita nang lason paranbar para. Pino nang. Karbi Lammet along ta nang pilo gate katiar nang pi pula pangbar pangbar si. Ohomia a gate chongrong. Nang laso community viri ko na. Ne hedi nangphan nang langbomlo de. Nangphan nang langbomlo sala. Recording kori no. Nang hem ne hedi ne vangji pinong ve. Pinong ve nang hem vangji nang. Hem do tute. Doji bo nang. Doji bo nang. Sahos do bo nang. Khei aphan kalta pulong re. Nang sahos do bo. Sahos do bo nang. Ne vangji ne nang hem. Nang peso, nang song nok si ne, nang kontak akijor. Dhorom Teron atum si, ECS kepass lang ko. Elwin Teron atum si, JNU ne pen, master degree kepass lang ko. Monsing Rongpi atum si, Delhi University pen si kepass lang. Pator Phangcho atum, lahai atum to jo jai nang. Kontak akethek lo mati ko nang graduate pule. Ha, sala. Nang hedi, nangphan nang hem vangji pinong ve. Nangphan nang kether kali. Sita nangphan nang kepu. Chinilo bo. Lahai khei chong nang detlo ma khei chong. Sir, ne nanghan par si Simong ta Hanse detlo ma khei chong netum khei kali ba. Hemprek ajoine 1986 a-movement ahut. Surjya Rongphar pen chenglo. Prodip Rongpi ta jail damlo. Ne ta jail damlo, ne ta ho. Ne Tuliram Ronghang ta chiklo jonni lang silo. Nongkang jail kedo ne piso ne lang. Hemprek amendment in the name of the autonomous state. Nang ta jail do thai sala. Go to jail. Lapen aphi nang you be repented. Are nang ade, mane, Simson Hanse ne langpiklo ne social media langpik mate. Ne sibak positive. Nangpo ta hedi, nangpo ta pine son dak keklem ne thek bak dosi nangphan nang, namhang nangpatheklo. Kali ma kalang? Kalang lo. Nangpo ta kepine mesen si nangpo, te nangpo aphan nang sorsa lo. Kiro ave pulote nang ke monit kalilo ko. Kilo kali ma kalang? Nang ke, are Karbi Anglong ta kopine nephan ta. Aning nang ke dok amok si 26 constituency ta MDC pensi, hai pensi CM nangpemanlo. Pini ason kaita nang negative, negative pulongle pulong mati kona. Cholo chingki nanglo dei.